Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вай тахана къаьстина кегийрхошца хьан бахьаш болчу балхаца хьалхара билгалдаккха вайна лаьаш дерг а, элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь, Дала Къуръан чохь а, вай, иза шен Ӏилма Ӏамочу хенахь а, элчано боху, Делан салам хуьлда цунна, уггаре а тахана дуьненахь, кхана эхартахь а, мизан-терзан тӀехь а деза хир дерг хӀун ду аьлчи, хьан Дала хьуна тӀедиллина долуш долу фарз дӀадаьккхинчул тӀаьхьа хьоьгахь хила долуш долу хаза гӀиллакх ду боху. Дахарехь а вешан цӀийне хила дезаш долчарех а хьалхара воккханиг ларар, хьаша да ларар ду шуна. ШолгӀаниг а ахьа Ӏамош долуш долу Ӏилма, и Ӏилма ахьа Делан дуьхьа Ӏамо дезаш ду хьуна, дуьненан Ӏилма хуьлийла иза, эхартан Ӏилма хуьлийла иза. Дуьненан Ӏилма, хӀун ду аьлчи, муьлхха а образование ю. Система, медицина хуьлийла иза, экономический хуьлийла иза, строительный, муьлхха ахь Ӏамош долуш долу Ӏилма, адамийн дахар атто еш дерг а иза дуьненан Ӏилма ду. Амма и дуьненан Ӏилма, эхартан Ӏилма ахь цхьаьна маца тухур ду аьлчи, ахь и Ӏамош долуш долу Ӏилма Делан дуьхьа Ӏамадар ду. Хьайн къоманна а, бусалбачу нахана а пайде хир волуш а, ахь и ният долуш ахь и Ӏамадичи, Дала хьуна тахана дуьненахь хилар совнах, кхана эхартахь пайда хуьлуьйтур бу цунах а. ХӀунда аьлча АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь боху: «Ва къадимна ила ма Ӏамилу мин Ӏамалин фаджаӀалнаху хӀабаан мансура», боху. ХӀокху аятехь ала лаьаш дерг хӀун ду аьлчи, ахь бехкан болуш болу бахамаш мел долуш долу хӀума, уьш а дӀагӀор ду боху. Дерриг а дӀадолуьйтур ду боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, чим хилла дӀадер ду и боху. Ахь Делан дуьхьа динарг а тахана дуьненахь, эхартахь а дуьсур ду хьуна, амма ахь Делан дуьхьа дина доцуш долуш долу хӀума шадерриге а дӀагӀор долуш ду-кх. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, юха хьадисехь боху: «Ахьаббун нас илаллахи анфаӀухум линнас», боху. АллахӀан адамашна юкъахь дукха везаш верг мила ву аьлчи, и шегара, оцу адамашна шегара пайда хьаболуш верг ву боху. Дайшка, наношка а хӀара шайн кегийрхошка дӀакхачор доьху вай, иштта кегийрхошка а боху вай хӀара кхо хӀума хьалацар, хьалхарниг а воккханиг ларар, хьаша да ларар, муьлххачу меттехь цхьана вовшахкхеттачохь делахь а, и воккханиг ларар, хьаша да ларар, и хьалхара хиларца а, шолгӀаниг а ахь Ӏамош долуш долу Ӏилма Делан дуьхьа Ӏамош хиларца а, кхозлагӀниг а хьайн къоманна а, бусалбачу нахана цуьнгара цунах пайда хьабер болуш а, иштта хир ду. Оцу веза-сийлахь волуш Дала Ша ваьш Ӏамош долуш долу Ӏилма Мухьаммад умматан пайдехь хир долуш хуьлуьйтийла вай.